Sepok-sepok. Sepok kecil. Yo. Satu play. Iya. Di depan kita ya Pak. Senasari lah bu. Sepedaku lo dek ini sana Pak. Sepok-sepok itu hino. Sepok ya. Sing nyekar itu Mas. Oh, sket. Betul-betul break. Mudun. Swing. Kasih ya. Iya. Nyari pelakson. Oke. Mau telepon bapaknya nih, bilang mau orang lo nggak boleh. Saya sih ya. Terus satu lagi. Saya ada kayak satu lagi. Ayo.
ini aja. Aku tak mandek mriki. Oh, pakai dah. Nggih. Ya kono. Terus suwun. Oke, kan. Nggih, sampai ketemu. Iya, iya. Mas. Ayo. Yes. Mantap. Tuh, masuk kalau terus maju terus. Dah. Orang yang blok dulu. Oh, noy. Ini dia. Saya nangis ini gitu. Iya, sini deh.
kan. Lain. Pakai gigas juga. Itu udah hilang. Tapi kan itu Mas ya. Ya. Ini kalau sharing di Pak kali ya. Kintalan ya. Nggak ada model lagi. Bisa aja semua baru cuma sekali keluarin buat aja. Jadi mana situ jadi mungkin Casting. hasilnya dingin ya. Mau kursinya dingin. Daripada saya jajan saya kagak berdua. Capek tuh casting diri. Kalau yang korbannya tuh air kali. Cuma jadi tetap gitu juga. Macam kayak di Saring biasa. cuman kan yang tidak kursi ini Iya. konsumsi. Beda. Warnanya aja kan beda. Kalau yang balok kan agak ini kan agak Ada pentingnya tuh. iya. Mending kita ke tengah aja. Nah, itu. Asal dari mana, Mas? Kalau dari Oh, bukan. Jawa Tengah ya. tapi saya baru ikut sering Surabaya. Teman saya ini Katanya ngesaing kampung Lata ya. Foto kan atau gimana? Kabar-kabar ya. karena itu juga minta orang bisa. Iya. Tahu. Iya. Biar kita situ, Mas. Kalau pas Wismoyonya narik kendaraan sekarang, Mas. Wismoyo. Semua ya. Ah, Ada. iya. Ada ya. Asis. Iya, Pasis. Mas bawa yang dulu nomor 2 itu. Iya. Ini asik berarti Tangerang deh ya. Iya. Tapi dia kemana? Itu Kepal. Kepal dari kaca. Di mana ya? Ada temennya berhenti dia. Mikir yang lama ada apa? Di depannya. nanti bayarnya ini ya nggak tunai lagi bulan depan Ya, non ini tunai bayarnya bayar tolnya kenapa? nggak boleh pakai ini tunai Oh, pakai itu semua. iya bayar tol semuanya bulan besok Oktober Gue ada tidur ya. Sama ini petang. Bikin ya, dede yang kedua nih bagus deh. iya Topinya dibikin gede, dibikin kecil. Yang pertama kecil, yang kalau ada itu bawahnya kecil, dibikin gede gitu. jadi kalian ya Ada. orang-orang ada itu tuh nyetar bingung lagi Nggak apa-apa, lo udah tahu. Kadang-kadang juga dari situ juga ininya. Beli ininya apa? oh bahannya ya Sekarang udah mulai banyak langganan lain yang pintar-pintar. Iya. Jadi dia beli sekali buat matrasnya aja. iya contoh Habis dua wangi roti Pantesan ada bintang-bintangnya. iya kalau bintangnya 5 itu gabungan
Bekasi persiapan pulang kapal. Yang Bekasi pulang kapal persiapan. Barang-barangnya disiapkan. Bekasi.